Вӗсен сывлӑхӗ хавшакрах пулин те пурнӑҫ илемӗпе киленме пӑрахмаҫҫӗ. Тӗрлӗ кружока ҫӳресе пултарулӑхне аталантараҫҫӗ. Мӗн вӗреннине вӗсем наци библиотекинче иртнӗ Талантсен парачӗ фестивальте кӑтартрӗҫ. Сцена ҫине ҫирӗме яхӑн ача тухрӗ. Ҫамрӑк артистсем пӗр-пӗрне, ҫавӑн пекех вӗсен вӗрентекенӗсемпе ашшӗ-амӑшӗ пӗр вӗҫӗмсӗр хавхалантарса тӑнӑран фестиваль ҫемье уявӗ пек иртрӗ. Унта Шупашкар хулинчен, Улатӑр тата Канаш тӑрӑхӗсенчен ачасем килсе ҫитнӗ. Концерта Роман Ефимов пурте пӗлекен юрпа уҫрӗ. Анне, администратку, Данил Яковлев Канашран. Вӑл кун пек фестивальсене тӑтӑшах хутшӑнать. Хальхинче арҫын ача сӑвӑ хатӗрлесе килнӗ. Ты как я, сумей-ка, зрелость отвечала. Красота не вечна. Научись делиться красотой сердечной. Ачи кружокӗ ытларах килӗшет. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн вӑл питӗ интереслӗ. Эпӗ программист пуласшӑн. Злата Кириллова та нумайӑшне тыткӑнларӗ. Канаш районӗнчи Тӑрӑн ялӗнче пурӑнакан хӗрача илемлӗ кӗвӗсем каласа тӗлӗнтерчӗ. Унӑн аталанӑвне амӑшӗ пысӑк тимлӗх уйӑрать. Злата музыка шкулӗнче фортепиано калама вӗреннипе пӗрлех спортпа та туслӑ. Пушӑ вӑхӑтра тхэквондона ҫӳрет, теннисла вылять. Сцена ҫине тухма хӑнӑхтӑр, выляма уҫӑмлӑрах вӗрентӗр, вӑтанма пӑрахтӑр, хӑйне уҫӑрах тыттӑр тесе хутшӑнас терӗмӗр. Фортепианопа мӗнле номер хатӗрленӗ? Фортепианопа хамӑра майлӑ вӗреннӗ на слух подобранная мелодия и плюс к Элизе, Бетховен. Алла Долинская Турӑ патне ҫыру сӑвва шӑрантарса пурне те шухӑша ячӗ. Ҫын ҫӗр ҫине мӗн тӗллевпе килет? Унӑн тӗп тивӗҫӗ мӗнле? Фестивале хутшӑнакансем тӗплӗн хатӗрленни палӑрчӗ. Кашниех ташлама е юрлама пултарнине туллин кӑтартма тӑрӑшрӗ. Ҫак уява Мир добра пӗрлешӳ республикӑн экономика министерстви тата Президент гранчӗсен фончӗ пулӑшнипе йӗркеленӗ. Пулӑшатпӑр эпир ачасене, камӑн сывлӑхсем япӑх, тата ватӑ ҫынсене пулӑшатпӑр. Камӑн пенси сахал, кам этот япӑх пурӑнать, вӗсем пирӗн патне обращаться тӑваҫҫӗ те эпир вӗсене апат-ҫимӗҫпе пулӑшатпӑр, кӗрпе, тушенка, чай, нумай продукты унта кӗрет. Фестиваль пӗрлехи хаваслӑ ташӑпа вӗҫленчӗ. Ун хыҫҫӑн пурте ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа саланчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Екатерина Янгалакова.